Lub ntuj tam sim no ces peb tej tub tej ntxhais hnub nyoog 20, 30 xyoo los lawv yeej tsis tshua kam yuav txiv yuav poj niam hlo li nawb. Twb yog vim yog hais tias lub ntuj tam sim no es tej tub tej ntxhais luag tau mus txawv teb chaws, luag mus pom teb chaws vam meej, luag mus noj qab hnav zoo tau zoo nyob, tsis muaj kev nyuaj siab, tsis muaj me nyuam los txob, tsis muaj tus txij nkawm los ua rau nyuaj nyuaj siab na yom, ces tej tub tej ntxhais ces luag thiaj li tsis xav yuav poj niam, tsis xav nrhiav ua txij nkawm hlo li na. Tau lub ntuj thaum ub es sawv daws niam sib tw yuav poj niam yuav txiv no los vim tias lub ntuj thaum ub ces twb tsis tau pom teb chaws vam meej li os, lawv tsuas pom hauv zej hauv zog xwb yom. Tiam sis lub ntuj tam sim no ces ntuj fab teb lam, pom ntau tsav ntau yam ntawm txoj kev vam meej, yeej tsis xav yuav txiv, tsis xav yuav poj niam, tsis xav muaj me nyuam los khaum tes khaum taw li mas vim yog hais tias lub teb chaws zoo npaum li no li mas lawm ces thiaj ua rau peb cov ua niam txiv, yog hais tias koj me nyuam loj zog lawm 25 txog 30 xyoo ces koj yeej pib txhawj hais tias tsam koj tus me nyuam ntawd tsis kam yuav txiv tsis kam yuav poj niam no ces koj yeej pib nyuaj siab lawm thiab os. Leej twg yog hais tias koj tus me nyuam muaj 25 xyoos mus txog 30 xyoo ces koj kav tsij ua yam li pem teb chaws Suav es tis pas kas na hais tias koj nrhiav nyab lossis nrhiav vauv rau koj tus me nyuam ntawd no es nws thiaj li tau txij nkawm na, tsis li ntawd ces koj yeej tsis tau nyab tsis tau vauv li os.